Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. फाटल्या 30 वर्सां म्हणजे 1997 पासून आतां पर्यंत जो इशू पेंडींग आशिल्लो तो इशू आज रिजॉल्व जाता आनी खूब बरें दिसता की Indian Hotels of the Company Limited हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेतली, तांच्यांनीय बी कॉपरेशन दाखयलें आनी ते उपरांत रिजॉल्व केलो. The first म्हणजे जाका आमी रेविन्यू म्हणटा तो 10 crores of rupees they are already paid. After signing of this agreement they are again paying us the 12 crores of rupees. आनी आमी एग्रीमेंट कंटिन्यू करता आसतना खंयसरूच एकूय रेविन्यू स्टेटीक लॉस न करता in future with the 1 crores of rupees every year, otherwise the 5% of their revenue they will pay to the government. आनी one of the best facilities ते हांगासर क्रिएट करतले. ताका फुडल्या 2.5 वर्साच्या भितर हांगासर वन ऑफ the ह्या 3 लाख स्क्वेअर मिटरचेर ते one of the best hotel, one of the best resort ते गोंयच्या ट्युरिजमा खातीर दितले. त्या खातीर हांवूय बी तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता, तांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी म्हाका खात्री आसा की before December 2026 the first phase you launch, because in the 27th we are going for the election. So it is my request from the government side also, before that we want to show for the people of the Goa, so that we already the promise had fulfilled.